mun starfa í gegnum annað vald og láta eld falla af himni eins og hann væri frá Guði til þess að blekkja þig. Ef að hann getur ekki sundra og splundra söfnunum innanfrá, þegar við loksins lærum að starfa í einingu og vera sem ein fjölskylda, að þá mun djöfullin fara að ná sér í tvö önnur völd þessara jörðu og skapa bölvaða þrenningu til þess að reyna að ná fram sínum málum. Og hann kemur því til leiðar að allir eru deittir sem ekki vilja tilbyrja líkneskið. Og hann kemur því til leiðar að engin geti keypt eða selt nema hann hafi merkið nafn dýrsins. Hann mun reyna að setja þrýstingu á fólk Guðs. Í lokin mun deilan snúast tilbeiðslu. Sama og síðasta freistingi gegn Jesú. Pressan verður gífurleg. Þú mun standa fram fyrir því að geta ekki keypt neitt mat, ekki bensín, enga vinnu, jafnvel dauða, nema að þú fylgir því sem öfl á þessara jörðu skikka þig til að gera. Eina leiðin sem þú getur staðist líka pressu er ef að þú eyðir tíma í dag í dýrðarljóma drottins. Ef að þú eyðir tíma í dýrð drottins, það allt í lagi. Það allt í lagi. Þess að Jesú þráir að ljúka verkinu. Hann þráir að koma til jarðar, hann frelsar þessara jarðar. Hann vill gefa frið, endanlega frið á þessa jörðu. Og hann býður eftir fólki sínu að það treysti á hann. Að við mættum njóta friðar, einingar, kærleika, ljúflyndi, trúar og vonar. Hann vill gefa okkur allt þetta. En við erum svona, já, höldum bara áfram eins og í blindi, blindur að leiða blindan. Allt í góðu standi og Jesús segir, fólk mitt, skiljið ekki hvað að gerast. Það stórkostlega að allur guðdómurinn, faðirinn, sonurinn, heilagur andi, eru að vinna saman, heilög þrenning, til þess að tryggja sigur þinn. Þeir muni gera hvað sem þarf til þess að þú fái sigur. Hann mun svara hverri bæn þinni sem þarf til þess að gefa þér sigur, en hann er ekki jólasveinn á himnum, heldur hefur hann eitt í huga að veita þér sigur og eilíft hjálpræði. Og þegar til himins er komin, þá mun hann ausa yfir þau öllum blessunum allt sem auga þitt girnist. Allt sem það langar að gera er þitt. Sita í hásæti hans, njóta þess sem himin hefur að bjóða, en í dag hefur hann eitt markmið, hjálpræði þitt. Og þú getur sigrað. Fyrir blóð lamsins var útelt fyrir 2000 árum. Og þegar þú hefur tilengjað þér blóð lamsins og þú hikar ekki láta aðra vita hverjum þú tilherir, hverjum þú hefur gefið líf þitt, það er ekkert óttast. Og þú hefur frið í hjarta þínu. Leifum satana að hóta að lífláti. Hvað með það? Takta líf mitt og hvað gerist? Næsta sem ég veit er upprisan, Jesús er að koma. Halleluja, lofi Guð. Þetta er lofur Guðs. Jesús segir, sjá, ég er með yður alla daga, allt til enda veraldar. Hann segir, já, þetta er spáin, þetta er veðurspáin, en stormurinn mun koma til enda. Ég mun koma aftur, ég er konungurinn, ég er í dýrð. Og þú munt sjá dýr drottins í öllum sínu ljóma, en í dag getur þú smakkað á því þegar með því að leggjast á kné og byðja tala við Guð. Sama hvaða vandamál þú hefur, sama hvaða er sem þú horfir andstæðis. Jesús segir, ég er konungurinn, láttu mig sjá það. Og ef að lausnin, ef að byrðin ekki tekin alveg frá þér, lofaðu mig samt, því að þá veistu að það er allt í lagi að hafa þessa byrði. Ég mun bera hana með þér. Ég mun vera með þér og ganga við hlið þér og halda á þér allt til enda veraldar. Og spurningin er aðeins þessi. Ert þú fús að setja Jesum númer eitt í lífi þínu? Algjörlega gjörsamlega yfir allt annað númer eitt í lífi þínu.
allt annað kemur á eftir. Ertu tilbúin að fórna öllu sem þú átt, öllu sem þú hefur, öllu sem þú dreymir ertu tilbúin að leggja allt við fætur Jesú að segja, Jesú, þetta allt þitt. Og hann skiptur og segir, ég skal taka það að þú fyrir allt sem mitt. Það góð kaup. Það góð kaup. En ertu til í að gera það? Ertu fús að segja, Kristur, þú er konungur minn? Það spurning. Við skulum byrja. Góðu Guð, þegar við lesum í óperubókinni 12. og 13. kaflanum, þá erum við að spáin ekkert og glæsileg. En þú hefur sagt okkur líka og lofað okkur að þú hefur þegar sigrað drekann, að þú ábyrgist úrslitin, að þú tryggir okkur eilíft líf, að þú hefur þegar tryggt með blóðið þínu sem þú fórnaðir og úteltir fyrir 2000 árum á krossinu. Svo úrslitum og ráðin áður við fættumst. Og ég bið drottinni við mættum eigna okkur það lofvörð. Og við mættum smakka á dýr þinni. Og við mættum sjá ljóma þinn og finna hvernig þú umvefur okkur kærleika þínum. Og mættum við hafa fullvissu að því að við munum lifa sigursælu lífi í dag og morgun, næstu viku, næsta mánuð, alveg þar til þú kemur aftur, þegar Kristur kemur aftur. Takk fyrir lofarið að þú ert með okkur. Blessa okkur með frið þínum og kærleika í Jesu nafn. Góðan dag. Allir hressir og kátir, góðan hvíladeg. Tilbúin fyrir próf? Nei. Hvað tölum við á miðvikudaginn? Hvað lærðum við á miðvikudaginn? Var einhver hér á miðvikudaginn? Já. Já, ok. Hvað tölum við Dýri drottins á miðvikudaginn? Kjærleikann, miðvikudaginn tölum við svolítið hinn kristna einstakling, ekki satt? Hvað verður þreytt? Hvað gengur stundum illa hjá okkur að bera þess að byrðar þó við séum frjáls í Kristi? Kristur elskar okkur og vill okkur vel, ekki satt? Og við skildum að Kristur hefur lausn hand okkur, sama hvaða vandamál við stöndum andspannis, sama hvaða kringustæði finnum okkur í, Kristur vill okkur vel. Og síðan fimmtaskvöldi þá tölum við eitthvað annað, hvað var það? Þrenninguna. Hvað gerist með Krist þegar hann kom til himins? Hann var krýndur sem konungur. Oft lítum við ekki á það við horfum meira á krossin og upprisuna. En Jesús fór til himins, steig til hæða og var krýndur sem konungur. Og í dag ríkir hann sem konungur konungana og drottin drottna. Svo gerkvöldi lítið og svolítið annað. Hvað var það? Bölvuð þrenning. Ekki guðdómlega þrenningu, heldur eitthvað sem að vill vera guð og á það ekki skilið og ekki guð. Tölum henni illa hvað hann ætla sér að gera, hvernig hann hefur ráðist gegn fólki guðs eftir honum að kasta út af himnum og hvernig hann ætla sér að skapa sína eigin þrenningu til þess að reyna að hnekkja á fólki guðs. En við líka sáum að guð gefur fólki sínu algjöran sigur fyrir blóð Jesu Krist og síðan hvað? Vitnisburð okkar og að fólk Guðs hikar ekki við jafnvel að láta lífið fyrir Krist. Allt gefur við Jesu Kristi. Það langar með að fara haldur lengra. Skoða hvað er sem Guð ætlast til að fólki sínu. Hvað ætla Guð að gera við fólk sitt söfnuð sinn, kirkju sína? Stundum þegar við lítum á kirkjuna
lítum á hvað Guð ætlast til á okkur, að þá eru svolítið vöflur á okkur. Sumi segja að við eigum að hafa hreina kenningu. Við eigum að vita sannleikan og vernda sannleikan, búa til smá virki þess að við getum komið og við getum vernda sannleikan, svo stöndum við þar á virkisveggjunum með örvar og boga og reynum að hreinda allan frá sér aðast að trúna. Það þýðingamest? Athyglisvert að Páll sagði í Korinþjubréfinu 13. kaflanum að við sjáum í skuggsjá. Við skiljum ekki allt saman. En svo í gátum. Það ekki fyrir mér komum til himins að við sjáum Guð auglítið til auglítis og þá munum við skilja hvað allt En í dag erum við nemendur Guðs. Og við þurfum að auðmýkja okkur undir Guð og segja Guð kenndu mér, sýndu mér hvað þú vilt að ég geri, sýndu mér hvernig þú vilt að ég lifi. Svo eru sumir sem að segja viðum bara að verja nafn Guðs. Og við förum út og skömmum alla sem að vexam ekki Guð eða bölva eða fara með ljótt orð. Og við bendum á aðra sem þetta rangt. Þú lifir rangt, þú heldur ekki réttan hvíladaginn. Þú ættir að skammast þeim því að það ekki rétt að gera svona. Og sumum finnst að þeir eru bara að vera að pota á aðra. Það sem viðum að gera? Svo segja aðrir, við erum bara að boða, kenna. Hvert hlutverk okkar? Hvað það sem við erum að gera? Það svo margar hugsanir, margar hugmyndir og mér langar að líta þetta í dag og vita hvað það sem Guð vill að fólk sitt geri. Mér langar að byrja með að líta sögun af Elía en hann fór á Karmel fjall. Það hafði verið svolítið mikil vandamál í þjóðfélaginu, í söfnunum. Konungurinn hafði tekið sér konu sem að dýrkaði falskuði. Þjóðin öll, kirkjan öll hafði farið á eftir falskuðum. Og Guð sagði við Elía, ég vil að þú fari til konungsins og segir honum að það mun ekki rigna þar til það verður iðrun og vakning. Og þið leiti mín. Og Elía gerða, hljóp inn í konungsöldana, hljóp í burtu og Guð faldan. Og eina sem Elía átti að gera var að vera í felum, bíða. Hann beið og hann beið 3.5 ár þannig að Guð sagði henni, ok Elía, nú tími komin til að fara og segja eitthvað. Farðu hittu konungin og stemdu öllum upp á fjallið. Og þá kom allir upp á fjallið og þar eru 400 spámenn Asuru og 450 spámenn Bals og Elía einn á móti þeim. Og hann segir, nú einví í dag, við maður sjá hvaða Guð hinn sanni Guð. Og þessi 850 spámenn, falsspámenn, að þeir byggja sitt altari, og þeir dansa og hrópa og reyna að finna leið til þess að kveiki eld. Þeir vita að þeirra Guð getur ekki kveikt eld, en þeir eru reyna að blekkja og skapa kringustafs og þeir geta kveikt eldin. En þeir tekst það ekki. Og í lok dagsins, þá segir Elía, komi hingað. Og hann segir við á hversu lengi ætli þeir að haltra til beggja hliða. Sé drottin hinn sanni Guð að fylgið honum, en ef Baal það, þá fylgið honum. Kjósið í dag, skoðið þið hver hinn sanni Guð, lærið af honum og þegar ég sjáu hver hinn sanni Guð fylgið honum. Og síðan reisir Elía altarið upp, hann setur fórnina á það, hann setur vatn yfir og rennbleytir fórnina, altarið og allt saman, krýpur niður að segja drottin Guð, sýn þú hver þú ert. Stutt bæn. Hann lætur Guð starfa. Hann segir drottinn þetta þinn dagur, þú átt að gera eitthvað í dag. Og áður en að loki bæninni kemur eldra himni sem brennur upp fórnina, viðin, steinana, vatnið og fólkið fellur niður og segir drottinn Guð. Hann sannur Guð. En verk Elía var að benda fólki á þið verðið að velja. Hverjum ætlið þið að þjóna, Guði eða mammon? Guði heilum skapar himins og jarðar eða einhverjum öðrum guði eða fylgja mönnum.
Athyglisvert að í Gamla testamentinu, í síðustu bók Gamla testamentisins, Malaki, fjórða kafla, síðustu versin. Þar er spádómur og segir, sjá ég sendi yður Elías spámann áður en hinn mikli og ógurlegi dagur Drottins kemur. Áður en Jesu kemur aftur til þessa jarðar, ætlar hann að senda Elías spámann eða eitthvað sem að starfar í sama anda og Elías spámaður. Og ég trúi því að það er verk fólks Guðs í lok dagana að starfa í anda Elías spámanns. Mér langar að sýningu svolítið meir. Munum við tölum í gær hvað Guð vill að fólk hans sé sem ein eining, ein heild. Munum eftir því? Jónas og Guðspjall 13. kaflanum. Lítum að það sem Páll skrifar í Korinthubréfinu 12. kaflanum 27. versinu. Það sem þér eru líka með Krist og limir hans hver sig. Takk eftir að Páll tar hann líka með Krist í eintölu. Þér eru líka með Krist og limir hans hver sig. Og í Efesus öðrum kaflanum segir tilgangu Jesu að setja frið og skapa í sér einn nýjan mann. Hvað marga menn ætlar Guð að skapa? Hve marga hópa ætlar Guð að skapa? Hve marga líkama ætlar Guð að skapa hér á jörðinni? 5, 7, 100, 1000? Hvað segir textin? Einn líkama. Einn líkama. Lesum áfram í Efesus bréfunum. Allt hefur hann lagt undir fætur honum og gefið hann kirkjunni sem höfuðið yfir öllu. Sem Jesú. Jesús er höfuðið yfir öllu. En kirkjan er líka með hans og fyllist af honum sem sjálfur fyrir allt í öllu. Lesum áfram í Kolossebréfinu. Hann, Jesús, er fyrir en allt og allt á tilveru sína í honum. Hann er höfuð líkamans kirkjunar. Hann sem er upphafið frumburðun frá honum dauðu. Þannig skildi hann vera fremstur í öllu. Hver er höfuð kirkjunar? Jesús. Hvað marga líkama hefur Jesú á jörðinni? Lesum áfram Kolossebréfinu. Látið þá ekki taka af yður hnossið sem þykjast af auðmygt sinni og engladýrkun og státa af sínum. Þeir rokast upp af engu í hyggju hóls síns og halda sér ekki við hann sem er höfuðið og styrkir alla líkamann og saman tengir taugum og böndum svo að hann þróast guðlegum þroska. Sjá hvað Kristur að gera. Kristur að tengja saman líkama sinn með taugum og böndum svo að fólk hans mættu þroskast guðlegum þroska. Kristur að gera eitthvað, undirbúa eitthvað fyrir eitthvað síðasta verk fyrir að Elías spámann til að koma. Guð ætla sér eitthvað starf og núna í dag hann að undirbúa fólk sitt. Stundum lítum við kringum okkur og segir, það fáur sem kom í kirkju. Var ekki frábært að vera 1000 manns eða 10000 manns sem var í hér í kirkju í dag og hvíldardegi Drottins. Guð ekki í dag að safna hópum saman. Guð að kalla einstaklinga og byggja saman líkama sinn fyrir ákveði verkefni. Hann höfuðið. Og þess vegna ekki okkar verk að deila við hann og segja, Guð, það var nú betra að þú mundi gera þetta. Eða við förum að kýtast hvað nú best að gera í söfnunum eða hvernig við að starfa. Okkar hlutverk að beygja undir vilja Guðs að sem Kristur höfuðið. Jú, hann gefur hverjum einu mismæntu hlutverk. Sumir þurfa að skúra gólfin, sumir þurfa að standa í ræðstól, sumir tala í útvarpið, sumir fara að heimsækja fólk og uppur á hvort annað, sumir spila tónlist, sumir syngja. Við hjálpumst öll að og saman verðum við að líkama Krist. Kristur að búa til líkama sinn og það okkar að spurja Guð, hvað viltu að ég geri, hvernig get ég þjóna þér, hvernig ætla þú að tengja mig við aðra með liðaböndum og sinum og vöðvum. Lítum að sem er í ritninguna, Guðspjallanum. Það voru lærisennir sem komum til Jesu og sögðu við hann. Þeir kannast við þetta við hann spátum í gamlatestamentinu. Og þeir sögðu, hvers vegna segja fræðimennir að Elía fyrst að koma? Og Jesús svaraði, víst kemur Elía. Hann setur allt í lag. En svo bætur hann við. Elía þegar komin
og menn þekktu hann ekki, heldur gjörðu honum allt sem þeir vildu eins mun og mannssonurinn píslu þola við hendi þeirra. Lærisveinarnir segja, á Elía eftir að koma? Og Jesús sagði, jú víst Elía mun koma, en Elía þegar komin. Að þá skildu lærisveinarnir að hann var að tala Jóhannes skírara. Jesús leit á Jóhannes skírara sem uppfyllingu á Malaki. Það ekki lokin á spátunum, það hluti af því að Elía mun koma aftur í lok tímans. En Jóhannes skírari var uppfylling af þessum spátumi. Takk eftir hvað Jóhannes sagði. Hann sagði, þér gerir sjálfu vitnað að ég sagði, ég ekki Kristur, heldur ég sendur á undan honum. Jóhannes að sendur á undan til þess að undibúa komi Jesu og á sama tíma í lok tímans allar Guð að senda Elías spámann til þess að undirbúa komu frelsarans í mætti og mikilli dýrð. Takk eftir hvað Jóhannes sagði sjálfan sig. Jesús á að vaxa, en ég á að minka. Athyglisvert. Ef við tökum hann sem dæmi, ef við lítum á Elía og lítum á Jóhannes skírara og lítum á söfnuð, þá getum við séð að söfnuðurinn mun að sumuleiti minka að þýðingamikleik. En Kristur verður þýðingameiri og þýðingameiri og þýðingameiri. Nei, ég ekki ert það. Við ætlum að lítna aðeins meira hérna á ritninguna. Því að ritningina sem við lesa hér segir að Kristur lítur á söfnuð sem líkama, ekki einn einstakling. Og ég trúi því ekki að uppfyllingu Elías spámanni sé einhver einn einstaklingur sem var kosin. Ég get ekki verið Elías spámaði sjálfur. Nei, ég ekki ert það. Og það passar ekki við ritninguna, svo ég get ekki meðtekið það. Einn einstakling getur ekki verið Elías spámar, heldur söfnunni í heilsinni og Guð í dag að undirbúa fólk sitt, hann undirbúa þig, hann undirbúa þennan hóp hér, hann undirbúa fólk annars staðar til þess að vinna saman, til þess að byggja upp líkama sinn svo að einn dag þegar líkami Kristi tilbúin þá ætla Guð að gera eitthvað stórkostlegt. Lítið að svolítið hérna Jóhannes og Guðspjalli 16. kaflanum Jesús sagði ég segi þau sannleikan Það yður til góðs að ég fari burt. Því ef ég fer ekki, kemur hjálparan ekki til í þar. En ef ég fer, sendi ég hann til í þar. Þegar Elías spámaður var að vinna, þá fyllti Guð hann heilugum anda. Þegar Jóhannes skírari var að vinna, fyllti hann heilugum anda. Söfnuðu Guðs mun einnig vera fylltur af heilugum anda til þess að gera eitthvað ákveðið verk, til þess að undirbúa heiminn fyrir komu Krists. Það var Jóhannes 16, 7. vers. Lítið hérna á Jóel, Litla bók í Gamla testamentinu, annan kaflan 28-29, það segir Guð gegn spámanninn, síðar meir eða síðustu dögum mun ég úthella anda mínum yfir allt hold. Synir yðar og dætur yðar munu spá, gamalmenn yðar munu drauma, ungmenni yðar munu sjá sjónir. Já, einnig yfir þræla og ambáttir mun ég á þeim dögum úthella anda mínum. Guð ætlar að gera ákveð verk, hann ætlar að smurja söfnu sinn, líkama sinn. Og hver er höfu líkamans? Kristur. Hann ætlar að útella sínum anda yfir söfnuð sinn þannig að fólki muni sjá sýnir, gamamunum muni sjá drauma, stórkostlegir hlutir muni gerast, allir í líkama Krist muni fá þessa útellingu, þeir sem skúra gólfið, þeir sem leiða í ræðstólnum, líkami hans, líkami Guðs á þessara jörðu, verður smurður af heilugum anda. Og þegar Guð hefur gert líkama sinn tilbúin, þá mun að starfa í anda Elía og í anda Jóhannes að skýrara til þess að ljúka verkið. Ég skal líta svolítið annað hérna í dag líka. Mér langar að fara í opinberu bókinni í 14. kaflan. Við lítum í gærkvöldi á 12. og 13. kaflan lítilega. Það sem að óvinur ætlar að gera. En 14. kaflan tala meira það sem að fólk Guðs sem að Elía spámar sem að söfnun líka með Kristmun boða á hann í síðustu dögum. Sjötta versið segir, ég sá annan engil fljú hákól himins, hann hjælt á eilíðum fagnaðabóðskap til að boða þeim sem að jörðinu búa og sér hverju þjóð, kengvist, tungu og líð. Hvað er boðað hér? Hver er kjarnið þessa?
Hvað segir? Hélt á eilífum fagnaðarboðskap. Hvað er fagnaðarboðskapur? Er það eitthvað sem að við eigum erum með að segja frá? Fagnaðarboðskapur er eitthvað gleðilegt, ánægilegt. Og fagnaðarboðskapur sem við bóðum er eilífu fagnaðarboðskapur, eina leiðin til hjálpræðis er í gegnum Jesum Krist sem dó á krossinum og lagður í gröf og reis upp. Eina leiðin fyrir Abraham að vera frelsar er fyrir dauða Jesu Krist. Eina leiðin fyrir Nóa að vera frelsar er fyrir dauða Jesu Krist. Eina leiðin fyrir Davíð konung til þess að vera frelsar er fyrir Jesum Krist. Eina leiðin fyrir þig til að frelsar er fyrir dauða Jesu Krist. Þetta eru góða fréttir að Jesus er búinn að borga gjaldi fyrir allar okkar syndir. Er ekki góða fréttir? Syndir sem þú mun drýja á morgun, hvenær verður þeim fyrirgefið? Það búið að því. Syndir sem eru drýður eftir eitt ár, hvenær verða þær fyrirgefnar? Það búið að fyrirgefðar. Fagnarerindið er að Jesús dó fyrir syndir þínar og þetta eigum við að boða alþjóð. Og hann hélt áfram og sagði hárri röddu, óttis Guð og gefinu dýr því að komin að stund dóms hans. Stundu lítið á dómin að sé hræðilega, það eitthvað erfitt. Guð að dæma. Býði við, þetta góða fréttir. Þegar hvað boðskapur dómin? Vissið þú að þú hefur val? Þú getur leift Jesu að taka staðinn í dómnum í dag. Eða farið sjálfur í persóna fram fyrir Guð 1000 ára síðar. Nú, hvort heldur þessi betra? Þegar nafnið kemur upp í dómnum og Guð segir, Þröstur Steindórsson, koma fyrir dóminn. Ef ég hef meðtekið Jesum góðu fréttinu, það að Jesus kemur að segir, já, faðir, ég kominn. Og faðir lítur á soninn og segir, Kristur, þú liður fullkomni líf, Þröstur, þú liður fullkomni lífi inn í Guðs ríki. Þetta eru góða fréttir. Þú fer í dóm hvort sem þú meðtöku að Kristi eða ekki. Annarkvort í gegnum Jesu í dag. Og Jesus fer í þinn stað. Þú kemur ekki fyrir dómi. Kristur fer í þinn stað. Og hann liður fullkomnu lífi. Eða ef þú hafnar honum, þá mun þú fara fram fyrir Guð 1000 ára síðar. Og Guð mun líta þitt líf og ef þú hef syngað einu sinni, þá áttu skilið dauða. Svo góðu fréttinnar af dómnum eru þær að ef við förum í dag að láta Krist fara í okkar stað, hann leikur einn, ef engar áhyggjur. Þess vegna segir ritningin að við höfum koma með djörfung fram fyrir hásæti Guðs. Góðar fréttir sem við höfum að boða og svo heldur áfram í 7. versinu hér í 14. kaflanum. Tilbyði þann sem gjört yfir himinin og jörðina, hafið og uppsprettu vatnana. Hvað snýst kvíldagurinnum? Hvað eru rætur kvíldagsins? Tilbeðslu. En það er ekki bara kvíldagurinn, heldur er það heild okkar hvað snýst líf okkar Jesum eða eitthvað annað. Það eru margir kristnir í dag sem að trú ekki að Guð sé skapari. En ef Guð er ekki skapari, hvernig getur hann endurskapað heiminn í framtíðinni? Hvernig getur hann frelsað fólk sitt frá eldunum brennandi sem kemur? Ef Guð er ekki skapari, hvaða von hef ég um að lifa af þegar þessi heimur fer í gegnum erfiða kringustæðar? Við erum að upphefja Jesum sem okkar skapara, sem okkar von, sá sem kemur aftur mun endurskapa þessu jörð sem er gefið með nýjan líkama, fullkomin heilbrigði líkama á nokkra sjúkdóma. Við tölum að fyrir hér í vikunni hvernig við stundum berum þungar byrðar. Sumir bera erfiða sjúkdóma. En við tilbýðum skaparan þann sem getur skapað í handa okkur nýjan líkama án nokkura veikinda. Án þess að vera þreytt. Án þess að þurfa að horfast augu við dauðan. Þetta er Guð. Þetta er grunnurinn.
Fagnaðu boðskapur að þegar við boðum góðu fréttinnar hjálpræði Jesu, það leiðir fólk í söfnun til þess að byggja upp líkamann. Þegar við boðum góða fréttur dóminn að Jesús stendur í okkar stað, það leiðir til einingar því að við gerum okkar grein fyrir þá við öll þurfum á honum að halda. Það enginn sem æðri öðrum frammi fyrir Guði. Við öll verðum að treysta á Jesum Krist. Og þegar við boðum Jesús sem skapara, það gefur okkur von framtíðina. Við höfum engu að kvíða, sama hvað gerist í þessum heimi, sama hversu vont ástandu verður í þessum heimi. Jesús er skaparinn sem getur alltaf leyst dæmið. En eftir þennan fyrsta engil, þessa þrjá boðskapa fyrsta engilsins, kemur annar engil. Og hann segir, fallin er Babylon hinn mikla. Öngþveitið, ringulreiðin, Babylon táknar ringulreið. Og það nauðsynlegt fyrir fólk Guðs að benda á ringulreiðina. Það ekki okkar að bara fylgja einhverjum mönnum heldur að fara í ritninguna í frumstæða trú. Það sem við tökum orð Guðs sem okkar algjöran grundvöll fyrir trú. Ég heyri svo oft fólk segja, barnatrúin er mér nóg. Barnatrúin dugði fyrir ömmu mín og afa, svo hún dugði fyrir mig líka. Slíku fólki myndi ég vilja segja, farðu þá og notaðu ökutækin sem amma þín og afi notaðu. Farðu þá og notaðu að læknavísindi sem voru til staðar þegar amma þín og afi voru. Hvers vegna er það í lagi að notfæra okkur vísindi í dag og tækni og framfærir á öllum sviðum en að vilja ekki læra meira trú og Guð? Hvers vegna ekki að fara í ritningun og lesa meira og læra Guð og vera fústis að vera nemandi Guðs? Það er okkar að vera lærisveinar Jesu. Auðmiki okkur að segja drottinn, kenndu mér, sýndu mér hvað rétt. En leið og við förum að segja drottinn, ég veit hvað rétt, ég hef allan sannleikan, ég ætla að verja það. Að þá lendum við í vandræðum og hættu. Þriðji engillinn, varnaða boðskapur. Ég er samfram að sé ekki enn tími til þess að boða, en mun koma. Sem að Elía mun boða þegar hann smurður af heilugum anda. Og eftir þeim komin þriði engil sagði hárri röddu, ef einhver tilbyrði dýri og líkneski þess og fæði merki og ennir setið á hönd sína, þá skal sá hinn sami drekka reiði vinni Guðs. Við tölum í gær, hvernig djöfullinn reynir að eyðileggja kristna kirkju með því að ráðast inn í kirkjuna, með því að fágutils að deila við hvort hana kýtast, draga athyglin okkar frá Kristi og ákvort annað. Við lítum í kringum okkur og við missum móðinstundum. En þegar við horfum að Jesu með kirkjan styrkjast og styrkjast og styrkjast og þegar kirkjan verður smurða heila og manda að þá segir óvinurinn mun standa við ströndin og bíða eftir tveimur dýrum til þess að skapa bölvaða þrenningu. Og þegar það gerist þá er það hlutverk Elía í smurningu heilas anda. Að láta vita að ef einhver tilbyrði dýrið, ef einhver tilbyrði líkneski þessar merki venni sitt að hönd sína, þá mun sá hinn sami smakka af reiði víni Guðs og við tölum það þegar hvað það er. Sá tími mun koma fljótlega. En það er okkar í dag að leita Guðs, leifa honum að smurja okkur með heilugum anda. Leifa honum að leið okkur saman sem eina einingu, sem eitt söfnu, sem eina kirkju. Því að uppskeran er að ná fullum þroska. Uppskeran þessa heims er að þroskast. Fólk Guðs þarf að saminast. Það þarf að gefa sér algjörlega Guð á vald. Það er þitt hlutverk að beygja þeim til Guðs vilja að segja drottinn, hvað vilt þú gera við mig? Að þú sér tilbúin að fórna bílnu þínum, húsinu þínu, starfi þínu, áformið þínum að segja drottinn, allt sem ég hef, allt sem ég á er þitt. Hvað viltu að ég geri? Hlusta á hann. Vera í návist Guðs, sjá dýr drottins. Leita eftir Guði, leifa honum að leiða þig áfram, dag eftir dag, skref fyrir skref. Og ég trúi því að spádómurinn í Gamla testamentinu er eftir að rætast. Það sem segir að Elía spámaður mun koma áður en mikil óvægilegur dagur drottins kemur og það verður ekki bara einn einstaklingur.
eins og Elía, eins og Jóhannes skírari, heldur það líkami Krist í eintölu, líkaminn sem inni heldur kirkjuna, fólk Guðs og Kristur höfuðið. En spurningin, ertu tilbúin að leyfa Guð að nota þitt í stóra hluta? Ekki bara sem einstaklingur. Heldur leyfa Guð að setja þig í það hlutverk sem hann vill að þú hafir. Það sumir hér sem að halda þeir hafa enga gjöf til ræðumennsku, en það getur verið að Guð muni setja þig í ræðustólinn. Pétur, ólærður maður, var settur í ræðustólinn á hvítasunnudaginn. Hann stóð það frammi fyrir alþjóð og prédikaði og lyfti Jesum upp, fylltur heilögum anda. Þetta síðasta verki sem Guð á eftir að gera þessar á jörðu, að ljúka við að búa til líkama sinn og smurja hann heilögum anda. Kristur dáinn og upprisinn. Kristur uppstiginn og krýndur. Kristur vill koma aftur þessar jarðar og hann á eftir að ljúka verkið sínu fyrir vitnesburð sinn, líkama sinn á þessar jörðu. Í staðið fyrir að hann sé eigin persónu, þá hann höfuð safnaðarins, höfuð kirkjunar, kirkja Krist, smurð af heilögum anda. Og nú skiljiði kannski eitthvað betra sem að Pétur sagði í fyrsta Pétursbréfi 4. kafla 17. versi. Hann sagði, því að nú tími komin að dómurinn byrja á húsi Guðs. En ef hann byrjar á oss, hver muni þá verða afdreið þeirra sem ekki hlýðnast faktar erindi Guðs? Við tölum Matteus 25. kaflan, meginna 10. Hvað eru margar af meginum sem að stóðust, sem voru tilbúnar? 5, af hvað mörgum? 50%. 50% höfðu smurningu heila sanda og voru tilbúna til þess að halda áfram. Pétur segir að dómurum byrja á húsi Guðs. Guð mun hreinsa til á meðal sín fólks. Og það geta allir staðist. Ekki af því að við séum svo sterk, ekki af því að við þurfum að rembast við að vera trúföst. Heldur einfalla að við þurfum að falla á kný og segja drottinn, ég veikur, ég mun ekki standast, þú verður að hjálpa mér, drottinn hjálpa mér í veikleika mínum. Og Kristur segir að leiðan heyri þá bæn, þá kemur hann og fyllir þið heilögum anda. Hann mun gefa þér allan það styrk sem þú þarft. En í dag það fyrir okkur sem einstaklingar sem söfnuð að leita Guðs. Að leita Guðs af öllu hjarta. Lítið mig Jeremía 29. kaflanum, 11. til 13. vers. Því ég þekki þar fyrirætlanir sem ég hef í hyggju með yður, segir drottinn. Fyrirætlanir til heilla, en ekki til óhamingju, að veitið þau vonaríka framtíð. Þá munu þeir ákalla mig og fara og byðja til mín og ég mun bænheyra yður. Og þér munu leita mín og finna mig þegar þeir leiti mín aðra hverja viku. Eða það sem textin segir? Hvenær finnum við drottin? Þegar við leitum hans af öllu hjarta. Þetta það sem Guð býður eftir í dag. Guð vill búa til sinn líkama, undirbúan til þess að starfa sem Elías spámaður á síðustu dögum, til þess að láta fólk vita, til þess að vara það við það sem á að koma, til að svipta hulina að verkum hins illa. En hann þarf að hafa fólk sem leitar hans af öllu hjarta. Takk eftir hann segir í Jesaja 44, 34. versi. Ég mun ausa vatni yfir í þysta. Þystir þú eftir Guði? Stundum að þá svona, já, gott að fá sopa. En þegar þú þyst, þegar þú virkilega þystir í vatn, þá ferðu og drekkur og drekkur og þambar í þið vatnið. Og Guð leitar eftir fólki sem að vantar hann og vill þamba Guðdóminn, þyrstir eftir Guð. Hann segir, ég mun ausa vatnir við þysta og veita árstraumum yfir þurrlendið. Ég mun úthella anda mínum yfir niðja þína og blessan minn yfir asprengi þitt. Þetta lofar Guðs. Hann mun undirbúa fólks Guðs eins og hann undirbúa Elías spámann. Elía hélt að hann var í einn. Hann sagði, drottinn, ég einn eftir, engin annar, hvað ætlar að gera? Og Guð sagði, Elía, ég maður að 7000 sem ég geti kallað, en ég hef kosið þig.
Hugsaður. Guð hefur valið þig, Guð hefur kosið þig til þess að vera hluti af líkama sínum, til þess að undirbúa þig, til að undirbúa líkama sinn fyrir útelling andans, fyrir smörning andans, svo að líkami Krists gæti lokið því verki til þess að undirbúa fyrir komu Krists. Kristur verður upphafinn, líkaminn. Hvað gerðist með Jóhannes skírara? Hann varpaði fangelsi. Hann var líflátinn. Og Guð segir, leiti mín af öllu hjarta. Það eru forréttindi að fá vera hluta líkama Krists. Og það skiptir ekki máli hvað verður mig, hvað verður þig. Það sem skiptir máli hvernig gengur verk Guðs fram. En Guð segir, þeir skulu sprett upp eins og grasmilli vatna, eins og pílviða lækjarbökkum. Guð mun sigra. Hann er þegar konungurinn og hann er núna undirbúa að ljúka verk sitt. Og hann býður eftir því einu að ljúka verkinu og taka fólk sitt svo heim. Hann þráir að taka fólk sitt heim. Ef þú ert orðin óþolumóður, óþolumóð á þessum byrðum sem þú berð, ímynda hvernig Guð er. Hann þráir að taka fólk sitt heim í ríkið sitt. Og eina sem hann býður eftir er einstaklingar. Leiti Guðs að miklum þorsta og auðmjúki sig og segi drottinn, hvað viltu að ég geri? Hvernig viltu nota mig? Þú ertu öfuðið. Mætti ég vera að hluta líkamanum. Tengdu mig við líkaman. Tengdu mig við þig. Tengdu mig og sýndu mér hvað þú viltu að ég geri. Ertu tilbúin að leita Guðs? Af öllu hjarta, þyrsti því í meir, hungrar því í meir, það er spurningin. Guð mun svo sjá restina, er hann smyr þig, en hann smyr líkamann. Undirbýr þig, undirbýr safnið, til þess að ljúka því verki sem þarf að gera. Svo við getum farið heim. Við skulum byrja. Drottinn Guð, Edvill hef ég stikla svolítið á stóri hér í dag. En ég trúi því af öllu hjarta að þú ert að undirbúa líkama þinn í dag. Að sem Kristur, þess að þú ert höfuðið. Og þú ert að leita eftir einstaklingu sem er fús að leita þín af öllu hjarta. Sem er tilbúið að gefast þér skilyrðislaust. Og drottinn mættu við verið í þeim hópi. Mættu við þyrsta eftir þér. Og viltu útella þínu manda, viltu smörja okkur. Gera okkur tilbúin. Svo að við getum farið heim. Svo að Kristur getur komið aftur. Ég beði Jesu nafn. Það er ekkert prófið þetta skipti. Reiður Guð kærleikans. Hvernig getur Guð sem elskar verið reiður? Við höfum litið á örþreytu kvíldarinnar, dýrðarljóma og huluna drottna, bölvaða þrenningu, kristaltært öngþveiti og svo reiðan Guð kærleikans. Við ljúkum í dag þessu efni fanga frelsinsins með nokkrum spurningum. Hvers vegna kemur Jesú ekki strax? Langar einhvern að sjá Jesú koma? Já. Hvers vegna er Guð kærleikans reiður? Hver er reiði Guðs? Hvað þarf ég að gera til að vera hólpin? Stóra spurningar. Ég ætla að reyna að koma inn á eitthvað þessu í dag og
kann að reyna að tengja saman hvað er sem Guð ætlar að gera og hvað er á seyði í dag í þjóðfélaginu. Mér langar að byrja að fara með ykkur í dæmisögu sem Jesús sagði, skráði í Matteus guðspjalli 13. kaflanum. Þið kannist við hann örugglega. Skulu lesa þar. Líkt er himnaríki og mann er sáðu góðu sæði í akur sinn. En er menn voru í svefni kom óvinur hans, sáði illgresi með hveitisins og fór síðan. Þegar að sæði spratt upp og tók að bera ávöxt, kom illgresið í ljós. Þá komu þjónar húsbóndans til hans og sögðu við hann, Herra, sáðu þú ekki góðu sæði í akur þinn, hvaðan kemur þá illgresið? Og hann svaraði þeim, þetta hefur einhver óvinur gjört. Þessi saga segir okkur svo vel hvað er sem gerst í þessum heimi. Guð sáði góðan akur. Hann ætla að hafa góða uppskeru á allri jörðinni, allt gott. Þegar Guð skapaði heiminn og sagði hann og það var gott, og það var gott, og það var gott. Það var ekkert illt í sköpun Guðs, en einhver óvinur kom og sáði sæðum. Illgresi, eitthvað sem var illt, eitthvað sem var vont. Og þjónanir sögðu við herran. Vilt að við förum og tínum það? Og það spurning sem kemur oft í okkar huga. Guð, akkur kemur ekki og tekur bara því illa í burtu. Hreinsa til strax. En hlusta á svarið, 29. versið. Hann sagði, nei, með því að tína illgresi gætu þér slitu kveitið leið. Þið sjáuð ekki muninn. Þið greinuð ekki á milli hvað illgresi og hvað kveitið svo bíðið. Láti hvort tveggja vaxa saman fram á kortskurði og þegar komin kortskurðar tíð þá mun ég segi við kortskurðamennina safnið fyrst illgresan og bindið í bundin til að brenna því en hirði kveitið í hlöðu mína. Í dag að kveitið illgresið að vex saman. Þið lítið kringum okkur á meðal trúsiskina, á meðal fjölskyldu ykkar, á meðal vinnufélagi ykkar og þið kannski lítið á fólk og segir, ha, þetta kveiti, þetta illgresi, þetta svona, þú hefur ekki hugmynd hvað hvað. Þú hefur ekki hugmynd hver illgresi og hver kveiti. Og það ekki þitt að dæma, það þitt að bíða og vaxa, veri dýrð Guðs og leifa Guði að þroska þig sem kveiti. Fyrir góða uppskeru, leifa Guði að gera það starf. Mér langar að taka ykkur í aðra sögu, opinubókinni, 14. kaflanum. 14. til 16. vers, takk eftir þessu. Jóhannes sagði, ég sá og sjá hvít ský og einhvert sá ég sitja á skýinu líkan mann sinni. Hann hafði gull kórun á höfðinu og í hendi sér bitra sigð. Athyglisvert. Hvað notum við sigð fyrir? Í dag notum hann ekki neitt. En í gamla dag sigði var notu fyrir uppskjöru og annar engill kom út musturinn og kalla hárri röddu til þessum á skýjunu satt. Ber þú út sigð þína og sker upp því að komin er stundin til uppskjöra. Sáðland jarðarinnar er næstum því þroskað. Halló, er það að fylgjast með? Sáðland jarðarinnar er fullt þroskað, alveg tilbúið. Jesús býður með að koma aftur þangað til uppskjöran er fullt þroskuð. Kveitið og illgresið það vex saman í dag en Guð mun ljúka verkinu og síðustu dagarnir atbyrði síðustu dagar til þess að þroska uppskeruna. Þannig að allir geta séð greinilega munin hver illgresi og hver kveiti. Og sá sem á skýjunu satt, hann brá sigð sinn á jörðina og upp var skorið á jörðinni. Hlutverk Elía. Spámannsin sem Guð að undirbúa í dag að hjálpa til við að fullþroska uppskeruna á jörðinni. Guð mun ljúka því. Guð mun fullkomna þroskan í sínu fólki og síðan mun að fullkomna þroskan í heiminum. Og það mun vera alveg skýrt öllum mönnum hvorum megin einstaklingurinn illgresi eða kveiti. Lítið nú aðeins og aðra texta, aðra hlið. Mér langar að fara með ykkur í tímóteusarbréfið, annað tímóteusarbréfið, þriðja kaflan, fyrsta til fimmta vers. Páll segir, vita skalt þú þetta, að á síðustu dögum munu koma örðuga tíðir. Og síðan lýsir hann erfiðum dögum á síðustu dögum. En takk eftir hverju hann lýsir.
Hann segir mennirnir verða, sérgóðir, fégjarnir, raupsamir, hrokafullir, lastmælendur, foreldrum, óðlínir, vanþakklátir, vanheilagir, kærleikslausir, ósáttfúsir, rópirandi, taumlausir, grimmir, ekki elskandi það sem gott er, sviksamir, framhleypnir, ofmetnafullir, elskandi munalífið, meira en Guð. Sjá hvernig hann lýsir vistkerfinu, hvernig veðurofsun og jarðskjálftinu koma. Takk eftir því. Hann segir jörðum það. Hverju hann að lýsa á síðustu dögum? Af hverju eru tímannir svo erfir á síðustu dögum? Það vegna jarðskjálfta og storma og veðurfæri sem breytist? Nei, Páll segir það mannofsinn sem gerir lífið svo erfitt á síðustu dögum. Þegar uppskeran að þroskast, þeir góðu vera góðir, þeir illu vera verri. Mannofsinn eykst. En takk eftir hverju rót alls þessa. Næsta vers, fimmta versið. Þeir hafa á sér yfirskin guðhræðslunar en afneita krafti hennar. Skiljið þetta? Þeir hafa á sér yfirskin guðhræðslunar en afneita krafti hennar. Guð vill breyta fólki sínu. Munið fyrsta kvöldið okkar hér? Guð vill breyta okkur, gefa okkur sigur. Hann vill fylla okkur anda sinn og breyta okkur svo við verum þekkt fyrir ljúflyndi, fyrir kærleika, fyrir góðmennsku, fyrir frið, kærleika, trú og von. Hann vill umbreyta okkur yfir í dýrð Guðs. Og hann gerir það með því að nota kraft sinn til þess að breyta hjarta þínu innanfrá og út. En það eru margir einstaklingar sem að hafa á sér yfirskin guðhræðslunar. Þeir fara í kirkju, þeir gefa stóra gjafir, þeir klæða sig upp. En heima hjá sér eða í einvörðan sem enginn sér að það eru mannvonskan sem ríkir. Þeir hafna krafti Guðs þess að breyta sér. Þeir eru ekki tilbúnir að gefa Guði allt. Og Páll segir snúðir burt frá slíkum. Svo Guð er ekki seinna á sér að koma aftur til jarðarinnar. Hann er að gera eitt verk, hann er að reyna að bjarga fólki, hann er í frelsunar verki. Pétur sagði öðru Pétursbréfi 3. kafla 9. vers, ekki er drottinn seinna sem er fyrirheitið þótt sumir álíta seinlæti, heldur er hann langlindur við yður þar eð hann vill ekki að neini glatist. Heldur að allir komist til yðrunar, Guð vill frelsa alla menn. Og það engin ástæð fyrir að nokkur maður skuli glatast. Þegar Kristur borgaði á krossinum fyrir syndir allra manna. Sama hvað þú hefur gert, að skiptir ekki máli hvað í fortíð þinni, þegar þú gefur lífið Kristi, hann mun breyta þér. Ég trúi því á öllu hjarta að Jesús sé að koma mjög fljótlega. Ég ætla ekki að eyða tíma hérna í dag að gefa ykkur sum af þeim einkennum sem ég sé í þjóðfélaginu. Kannski getum við spjallað það eftir á. En ég er alveg samferðan það að Kristur er að koma fljótlega að uppskeran er að ná fullan þroska. En þegar Jesús kemur aftur, það verða bara tveir hópar. Þeir sem leyfa krafti Guðs að breyta sér og þeir sem hafna krafti Guðs. Þeir sem segja Guð, nei þú mátt ekki breyta mér, ég vil halda í þetta. Stundum höfum við einhver ákveðna synd og okkur er svo gott að njóta hennar og við þegar Guð kemur og tala við okkur að segja við já, drottin, ég skal fylgi þær en ég ætla að haldi þetta. Það veit enginn að þetta er bara svona í felum. Guð sér allt saman. Hann vill taka alla byrðar frá þér, hann vill gefa þér fullt og gott líf. Það verður tveir hópar þegar Jesús kemur aftur. Opinberun bókin 6. kafli 15. til 17. vers, það segir Og konungar jarðarinnar, höfðingjarnir og herfóringjarnir og auðmennir, mektamennir og hver þræll og þegn fólu sig í hellum og í hömrum fjalla. Og þeir segja við fjöllun og hamrana þegar Kristur kemur, hrynjið yfir oss og felið oss fyrir ásjóna hans sem í hásætunni situr, fyrir reiði lamsins, því að komin er dagur en hinn mikli dagur reiði þeirra og hver mun geta staðist. Í huga þeirra getur enginn staðist. Þeir sjá þar lampið ásjóna hans og ofbirtan er svo mikil að þeir geta ekki að hort í það. Það er einungis þeir sem hafa tekið tíma til þess að virða fyrir sér dýr drottins sem að fagna dýr drottins þegar hann kemur.
En hér hópur manna sem sjá Krist koma og þeir finnst að vera reiði Guðs og þeir fela sig og hrópa hamran og klettana að hrynja yfir sig. En það annar hópur á sama degi, Jesaja 25, 9. vers. Að þeim degi mun sagt verða, sjá, þessi vor Guð. Við könnumst við þennan Guð. Við vonuðum á hann að hann mundi frelsa oss. Þessi drottinn, við vonuðum á hann, fögnum og gleðjumst yfir hjálpræði hans. Tveir hópar. Hvorum hópnum þú? Það geta allir verið þessum hóp sem fagnar komið Krist. Hver einast einstaklingur? Allir. Guð kærleikur. Hann að starfa að hjálpa þessu áformi. Hann að breyta okkur svo að við mættum elska eins og hann elskar. Að við mættum hafa trú og von eins og hann Sá sem ekki elskar þekkir ekki Guð því að Guð kærleikur. Fyrsta Jónasarbréf, 4. kafli, 8. vers. Þriðja kafla 10. vers, sömu bók segir, af því þekkjum við af þessu augljós börn Guðs og börn djöfulsins. Sá sem iðkar ekki réttlætið, elskar ekki bróður sinn, heyrir ekki Guði til. Guð vill breyta þér svo að þú elskar eins og hann. Af því þekkjum við kærleikan að Jesús lét líf